Baro Ramchandrgat ADC constituency ni MDC James Deborma Chongbari Furu Lukurogno kok kecermani tongo a kok kecerjakno muktang khlen bagai tini metali ni chitam shalmari chashalo Ramchandrgat amchini Lukurogni kebangma Jwngjalrog tongmarokno Thangwi Naikha tei kebangma sak hamiawo thongorok klai tongnai chugya nukhungni samo basawi chubacho khlen ni bagai bo kokriwi kabukha Baro Ramchandrgat ADC constituency ni MDC James Deborma hamia jorabo Jwngjalrog MDC James Debormano samo manai khatung laijak khasrang laijak amchini Lukurogni Blai hambai sini press media friends rokno tini 23 तारिख में जागा o Jwngjalrog klaijak sini Lukurogno Ramchandrgat constituency ni joto jagao no sing prai duita bisi hai sing thangai visit khlaikya first morning ong kai to je kasamam purawo ani thani khobor paikya je lama o wati rokni bagi gelegai pura lama khanani motolia ka boni pore khaino ang video tai SDU rokno phun khaimani bai tinin bisingo immediately borok repair khai rekha ka bo ekta ge tai boni pore sung bogabil abo bisio thangka aro bo haino high market set je khlaijak tongmani agi like condition tawa hamyang thaga isi wati rok pawi Tuirok lai tongkha bonobo repair khainen bagi sung prostuti nanai buskangni koyek din bisingo tai boni paikhang kaino sung Ramdoyal DCO phaisok paikyao jaga duita sak sori hamya blaike condition hamya borok ni nukhungbai sung malaikha kaisa hangkang kaito buri sini bukukjuk bo blaike sak sori hamya tabo jaga haino nukhana sini ukulubo bo blaike sori hamya bini nukhungo sung phaino phaikya tai sini torof theke je mansak sung borok ni onukhung kosto ni taimo chugya ni taimo sung chuba lainai te ani ni jini fan libo borokno koyek dini bisingo sanction khairo naita kang Lukurogno bono sanani musungo obo high crisis ni taimo je chugui tongnai baksa rok buskang agoglai sung bukha kwar ke phainani dorkar chugya poribar no ja mansak sing chuba lainan dorkar o wati jorao baksa ba samung matangya ga din haidra khai chanai rok borong bag blai kosto kai ja mantui as a human being as the prasa brother sister ngai kaisa no chuba lai mang khangka abo blai khai kaham moharaj wa abo nayo ti prasa kisim ti prasa ngai kaisa ni bipoda podo jotono chuba lainan bagi hambai maro tini sini block president Tipramot Hani sini dada olen teba hambai maro sini block ni vice president sini dada rupu di sini chairman sini tongo laika hambai te sini joto warriors ro bubagrani sengkrak ro borok jotono hambai obo hai wati jora phano tini borok visit khlaiei nukhung sugyani jora borok logire phaino bagi blaika hambai. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.